हम हैं Arakan Rohingya Salvation Army, आज़ादी की है हमारी ये कहानी। Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, koumor alem ulama, zimmadar báiyain ól. Bála asó buli acá gorí, Allah beggúnore bála rakók. Hóbor tuli de báiyainor beci cúkuriya. Ó, yiántun ekkán topic anilam, 3 minit 53 sekend tokriban, refugee camp or mazé ekkán, onora to dekóra. Edin hone ibar nam dil diya Halam Tara. Halam Tara há fakkarang hoil diya. Toi iba to añára to buzir de zeddúr ibar study gorí faiyí, iba to Rohingyalla uggwá asé, iba virus, inla dahá zar. Kiyólla ibaye zin ham gorí aiccé Bormar bútottu, inore study gorí sailé, in to ekkán asé zobordos, iba uggwá network, onora to hoi faro. Toi yar age yó hoó gil, Borma hókumote, Moge, Buddhist ókkole Rohingya koumore fit goijjé de network or bútore. Te iba digital zomanar network, iba boro network. Te ibar tinaro asé ore, ibar ore ham gorer de hozzon asé, fir bi iba asé mani hol lombor or area. Te onora to hoi faro bar bar ibar hotá uçer, social media mazé aner. Te hínor zoriya kessú hotá hoó za. Te yar bade yó clip yiánor fúañti ibar tarif gorer de diyan tinan clip ó accíl. Te motamuti clip hín ana no za, yar bade onora yián Rohingya zubanor mazé hoór ar Borma zubanor mazé hoór, buzibálla buli riya. Ehón Arkanor báiyain adde, Arkani báiyain zedún niki Rohingya koumor moduror fit ówa, yián fit tuwai aró yián fit gorí de duwa. Ziyán ziyót fit óibo yián yót de de riya. Te endilla ekkán fit dahá zar de ham kiyán hoódde óile Arkanor mazé ehón ducmona ducmoni ki loi soler, hár loi soler, maincé honnán hoilé fit óibo, yián tuwai aró aní don, endilla dahá zar duwa. Te 2012 loti ze julusan tuille, iín to Moge hás gorí tuille, ar Moge tuille hár zoriya, Borma hókumotor zoriya. Ar Borma hókumote yiánor mazé Rohingya sát no diye, ar Mogor sát diye, Moge iínor zoriya aziya foijjonto añáráre genocide gorá báiye de ibar mazé tara, albatta añárar fúañti bout bosór óiye tágile yó fir bi asé ekkán koumiyotir mazé asé, añáráre beca beci zulum goijjé de ere bútore Bormar hókumotor hátot loi aró, iba óilde Borma hókumot adde Mog hókumot eriya. Te ehón Mog to hókumot óiye, yar age to bana Mog accíl, bade bagi accíl, ehón to hókumot endilla dahá zar. Kiyólla ítara Arkanor hókumot goríl endilla dahá zar duwa. Te yar bade yó Borma hókumot hono aijjó mori no zagói, furai no zagói, Borma hókumot to ere óttu asé. Te tágile yó ódode Borma hókumote tarare guide gorer, tarar fokke ódode, Rohingyare hono, aijja foijjonto Rohingya no hoór, aijja foijjonto ítarare honodin zasé facility añárare no de. Te endilla hodún network báiyaindor zoriya añára tuáñrare modot goijjum en hoiyaré hodún hotá hoóra. Te héçe yó zodi ekkán sual nai de, edún manúic iín bor óiye de, edún maincé hotá fúner de, iíne beggúne ekkán sual, osual lan no gorer de, ze sual lan niki Bormar hókumotor loi de añárare gom kuala bor, añára to Bormar hókumote añárare saájjo modot goríbo buli hoór, te añárare Mog loi de ducmoni gorá dor, te lekin añárare Rohingya buli mani loi aró hotá hoódde ne, ekkán document asé ne, agreement asé ne, hotá hoiyé ne, e hotágin honiyé sual no gorer, sual goríbolla buli ítarattú taka zaiyó nai. Bana héiya diyar zasé, híte mela gorer hon, híte thiañ ucá siñçer hon, híinore lon, bade ítar fúañti zak baijjon, híndilla beda házar diya. Te Rohingya koum endilla obus óile iín keén óibo halot, buzi no farir. Yar bade yó gella hailla yó añárar zasé ARU Director General DG sábe, tañí yó yad goijjé de, UCR buli hoó aró kemor mazé zibá niki bút gorí aró banaiyé, 500 manúic zimmadar. Te hítarare hók, hítarare saájjo modot goró, hítarare loi aró ham óibo, youth loi aró ham óibo, enten bout hotá no honiya. Te héçe yó hotá sual gorá gil de kiyán hoilé, aijja zodi youth bani diye diye UCR hoi aró híbare zodi guide gorá foredde óile Borma, Bangladecor hókumotor zoriya fúañti. Abar endilla network ókkol fakkar de iínore kiyólla maincé accept goré. Te noóile uáno accept goille, yiáno accept goille, Ar hítara añáráre sát hondilla dedde. Añárár mosola yián óibolla bóli hondilla sát de. Yián toór nofair. Fir bi endilla zak baijja loi, endilla guzora guzuri loi aró endilla zodi ham goródde óile Ruáingga koumor mosola hoikká óibo, koumor bútore dipát timpát ói zargói de, iínoré hondilla mosola óibo hoódde yián buzí nofarir. Fir bi koum hoódde híba endilla ya. Ze zulum háiye koume, zulum háiye diyó koume hítarattú, zulum goijjé diyó hítarare. Zulum hái baade kula aiccé diyó hítara. Hone zulum goráiye, hazzuriya zulum óiye híino zane de hítara. Ódode hítara, hítara loi fakkát dóile. Te Ruáingga koumor moudu añára hondilla buzítam. Yián hondilla hál óibo de, ódde nofair. E bab bái ókkol, onora ekka buzone so, buzone so, iín mamela ki gorédde iín. Ar koum iín endilla fakka kiya? Zani fúni baade yó kela zase ódode ducmonoré, ódode zar zoriya ham noóibo hítare loi, yára ódode matá loiyóre fakka kiya? Koum ibár hálot keén óiye de, ki biyaram óiye de? Onora ekka tuwai soó na. E refuji kemor koum asé de hítara zulum hazzoriya háiye, hontara goráiye, hone goijjé, aziya har nam dórer, hone hoór. Ta aziya hín beggúnoré buzí aró ódode koum ibá, e iín loiyóre kela fakkár buzí nofarir diya. Onora ekka báfi soó ze mor báiyain. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó Rohingya Scholar Group or murubbi ókkol, zimmadar báiyain, keén asón, onora bála asón né? Ó ji, añárar Maulana Atar Hosen sáb yián entice gorón sato kessú hotá social media mazé uçíle wa, maincóttun añárar social media mazé hoóahi goré de, buzabuzi goré de, báiyaindóttu inore kessú entice gorón saiya. Ehón edin añárar bái, añárar MP Ucú Emon sábe elan goillé ekkán hotá ya. Onora fúinno né hozani, beggúnottú fúinni. Añárar mosola duiya, añárar mosola ziyán niki asé, ze kuçor mazé insaf solibó, yíanor mazé January 12 tarík lóti cúru gorí aró January 29 tarík foijjonto tokriban héto din foijjonto añárar mosola yián héçe discuss solibó. Bormaye ki goijjé, añárare ki goijjé, añárar issue ki goijjé, Bormaye añárar hotolla issue daháibo, kintu tai basibálla añára hotolla issue ókkol diyí, híinore zasé duniyai buzí ar insaf goríbálla, enan hoddúr mosola no uçíbo ya. Te añára Suleman sábe hoódde ki, yián tuáñrattú careful, kiyal goijjó, ér bútore añárattú honó ekkán mosola mosoli no fán, añára bútore bicí careful gorí, añárattú bicí yiánore nozor dhála foribó hoiyé. Te hotáganore bar zasé makul hotá, beggúnottú buzá foribó. Te ehón ciz yián zasé Dil Mahmud tará ziín hárkot gorér, te iín óilde asé Bormare basaibár hotá ókkol. Te gom kiyal goijjé añárattú Maulana Atar Hosen sábe. Ji, Maulana Atar Hosen sábe gom kiyal goijjé ya. Yián ziín yián mazé ó furara, ziín zo dera, añáráre zulum hone goijjé de, añáráre hontara goijjé de goréra. Iín beggún itará ki gorédde bana Mogore muúntu anédde, Bormare basadde, iín óilde mikká hotá óra. Te ehón Bormaye network ókkolore ki hoiyé de, añára kissú no gorí yián hoóra. Ehón ziyán niki eçé main point aiccé de, onora kiyal gorón né. Ehón eçé main point aiccé de, ziyán niki ehón Dil Mahmude maincóre hotá hoódde ki hoiyé de, Neme Cin lore ziyán añáráre goijjé, 2016 adde 17 mamalar mazé ziyán niki añáráre Neme Cin lore goijjé de híyan, Moge, Doctor A Mong adde Tomiya Razaling ya bade asé, ibár asé, ibár nam ki nam? Ítara beggúne Min Aung Hlaing ottú hotá yián juab loi yián hoódde. Yián Neme Cin lore goríbálla saircó ítara asé action goijjé de, uite goijjé de yián hoitó saádde. Ítarare juab diye yián hoitó saádde. Te yián hoikká loi zar, onora boiyar hoikká bar ot fonne. Ekkán gorí buzón hotá onora. Ehón Arkanor mazé hárkot gorér ki, ítara Bormaye sabut tuar ki, añárar maincé gorí der ki, onora yián ot fonne. Ekká kiyal gorónne. Añárar ekkán insaf ehón high levelor mazé añárar mosola ehón insaf yián. Te yiánor mazé Bormattú ki ki issue ókkol lager? Onora to beggúne hoi faro keén keén gorí issue ókkol ítara banar. Bana basibálla. Min Aung Hlaing ore basaibálla buli hon tará ki gorér hoódde yián. Te aziya refugee camp or mazé beggúnore zodi añáráre zulum hone goijjé de, folanaye, añára insaf di de hálla, folanalla. Añára di de Borma hókumote añáráre Neme Cin lore goijjé, añáráre taráre zulum goijjé, maijjé doijjé, añárar gór bari lofélaiyé, añáráre Bangladecor mazé aijja 10-12 lak manúic asé, añára bacir. añárar gór duar loi félaiyé. Éçe amoto Mog, tará Mogor fúañti sáat diyaró, Mogor áte añáráre zulúm banaiyaró, aziya añára zodi beggúne bana Moge goijjé, Moge goijjé hoiyaré zodi añára guzori dóile, te añára zasé Min Aung Hlaing taráre basai félaidde héen noóra. Te yiánor sombonde onorá ki buzó? Añárar Rohingya scholar mazé báiyain ókkol asó de hísabe onorá to kissú buzó. Te yiánor ekkán buzí soó sai. Ehón ki añára Borma hókumotoré basaidde Mogoré tulí diyaró, naki añára dunúzonoré añárar zulúm goijjé de añára hotá hoóidde? Añára ki buzír, ki hoóir? Te añárar báiyainde ki gorér, añárar refugee mazé abas ki der? Onorá ekká buzí soó sai Allar waste. Ji, assalamu alaikum.